sampai musik berhenti. Oh halo sobat anak kecil, kembali lagi menyapa sobat anak kecil. Wadidaw sobat anak kecil, ini sobat anak kecil di sungai yang saya indah ini sobat anak kecil. Apakah ada permainan sobat anak kecil? Ayo kita lihat mobil mainan apa saja yang ada di sungai yang indah ini. Ayo lihat itu sobat anak kecil mobil mainannya. Lihat ya, ada mobil mainan di sungai ini. Katakan lebih keras, katakan lebih keras. Wadidaw sobat kecil, kita mendapatkan mobil bus sobat kecil. Wadidaw sobat kecil, mobil apa lagi ya yang kita dapatkan di sungai yang indah ini sobat kecil? Lihat sobat kecil, mobil apa lagi? Waduh, warna putih sobat kecil, warna putih, warna putih. Mobilnya warna putih. Waduh, mobil SUV. Wadidaw sobat kecil, selanjutnya mobil apa lagi yang kita dapatkan sobat kecil? Sembari mendapatkan mobil mainan, jangan lupa like dan subscribe-nya ya sobat kecil. Selanjutnya mobil apa lagi ya? Waduh, kecil-kecil cabai rawit. Mobilnya kecil-kecil cabai rawit. Benar, truk monster sobat kecil. Wadidaw sobat anak kecil, selanjutnya mobil apa lagi yang kita dapatkan sobat anak kecil? Selanjutnya mobil apa lagi? Waduh, mobilnya warna putih sobat anak kecil. Benar, ini adalah mobil tangki sobat anak kecil. Wadidaw sobat anak kecil, banyak sekali mobil yang kita dapatkan sobat anak kecil. Waduh, kita mendapatkan mobil warna biru sobat anak kecil. Warna biru besar dan panjang sekali sobat anak kecil. Tebak sobat anak kecil, mobil apa? Benar, mobil bus. Wadidaw sobat anak kecil, selanjutnya mobil apa lagi ya yang kita dapatkan di sungai keberkahan ini? Ayo tebak sobat anak kecil, mobil apa lagi sobat anak kecil? Waduh, mobilnya warna orange sobat anak kecil. Warna orange, warna orange. Mobilnya warna orange. Benar, mobil bus sobat anak kecil. Wadidaw sobat anak kecil, selanjutnya mobil mainan apa lagi yang kita dapatkan di sobat anak kecil? Wadidaw, tebak sobat anak kecil, mobil apa? Waduh, mobilnya warna hijau. Mobilnya warna hijau. Wah, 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 wah. Benar, mobil polisi. Minggir ke tepi jalan sekarang juga. Wadidaw sobat anak kecil, selanjutnya mobil apa lagi yang kita dapatkan ya sobat anak kecil di sungai keberkahan ini? Tebak sobat anak kecil, mobil apa? Waduh, mobilnya warna biru sobat anak kecil. Warna biru, warna biru. Mobilnya warna biru. Mobil taksi Bluebird. Wadidaw sobat anak kecil, selanjutnya mobil apa lagi yang kita dapatkan ya sobat anak kecil di sungai keberkahan ini?
Ya itu sobat anak kecil, pemandangannya sangat indah sobat anak kecil. Ya itu sobat anak kecil, warna hijau sobat anak kecil. Tebak itu mobil apa? Benar, itu adalah mobil truk sobat anak kecil. Wadidaw sobat anak kecil, selanjutnya mobil mainan apa lagi yang kita dapatkan yang sobat anak kecil? Waduh, mobilnya warna orange dan besar sekali sobat anak kecil. Tebak itu mobil apa? Ups, dia terlepas. Ayo kita rapikan terlebih dahulu. Benar, mobil dump truck. Cepat menjauh dari sana. Wadidaw sobat anak kecil, selanjutnya mobil mainan apa lagi yang kita dapatkan di sungai yang banyak mobil mainan ini? Wadidaw, waduh, kita mendapatkan mobil warna orange dan besar sekali sobat anak kecil. Tebak mobil apa? Benar, mobil excavator. Tabrakan lagi. Yang kuning lebih kuat. Wadidaw sobat anak kecil, selanjutnya mobil mainan apa lagi yang kita dapatkan ya sobat anak kecil di sungai yang banyak mobil mainan ini? Wadidaw, ayo tebak mobil apa lagi? Ups, dia terlepas sobat anak kecil. Ayo kita rapikan terlebih dahulu. Waduh, kita mendapatkan mobil. Tebak sobat anak kecil itu mobil apa? Ayo kita rapikan terlebih dahulu. Kita letakkan dengan rapi. Benar, itu adalah mobil truk molen. Wadidaw sobat anak kecil, selanjutnya mobil mainan apa lagi yang kita dapatkan ya sobat anak kecil? Nah, itu sobat anak kecil, mobilnya sangat besar sobat anak kecil. Tebak mobil apa? Benar, itu adalah mobil bulldozer sobat anak kecil. Ayo, hantam dia. Lihat itu, dia jatuh. Mobil laser kubu sudah anak kecil. Disulit beberapa kali ini sobat anak kecil. Ayo kita hitung ya berapa mobil mainan yang sudah kita dapatkan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, dan 13. 13 mainan ya sudah dikumpulkan di kumpulkan ini sobat anak kecil. Sampai di sini ya sobat anak kecil, bye bye. Zona kecil di pojok sana, tempat cerita dan kendang berwarna. Di bawah langit biru terbuka, zona kecil menemanimu. Zona kecil beri